киэһэнэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Республика регионнааҕы суолталаах Өлүөнэ өрүс суолларыгар уйугу аччаттылар. Саха Республикатын транспорка уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ бүгүн Таатта улууһугар үлэлиир. Саха тылын уонна литературатын учууталлара бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэр кэллилэр. Саха бастакы бырааһа Прокопий Нестерович Сокольников төрөөбүтэ 160 уонна кини аатын сүгэр Чурапчы киин балыһата тэриллибитэ 125 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиир дьоро күн буолан аста. Бу күннэргэ Дьокуускайга Сунтаар улууһун делегацията республикатааҕы күрэҕи тэрийэн ыытыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ эрэгийиэннээҕи суолталаах Өлүөнэ өрүс суолларыгар уйугу аччаттылар. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ айан суолун бырабылыанньата иһитиннэрэр. Ол курдук билигин Хатас, Павловскай, Кангалаас, Суотту кыһыҥҥы айан суолларыгар уйук 30 туоннаҕа диэри намтаата. Өрүскэ киирии суол ууллан эрэринэн сибээстээн суоппардары Хатас, Павловскай айан суолларыгар тахсыбаккытыгар ыҥыраллар. Хантар буоллаха күн дьыл туругуттан көрөн Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан кыһыҥҥы суол муус устар 15-17 күннэригэр сабыллара былааннанар. Бу кэмҥэ өрүһүнэн туоратар салгын бохтоох суудуналар үлэлэрин саҕалыахтара. Бүлүү өрүскэ мууһунан суол бый 15 күнтэн сабыллыа, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар уонна Кириэстээх аннынан билигин 30 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах техникаларга көҥүл турар. Бу көҥүл онус чыыһылаҕа диэри туруо уонна 20 тоннаҕа диэри кыччатыллыа. Халлаан күүскэ ириэрэ муус кэбирээн дьоҥҥо кутталы суоһаппат туһуттан муус устар 15 күнтэн Бүлүү федеральнай айан суола хааччахтаныа. 7 апрельга 30 тоннабытын турурдубут. 10 үрбэ тонна туруохтах. 15 закрытие. Муспут халыҥа бүгүҥҥү туругунан максимальный быт 95, минимальный быт 12. Бүлүү өрүһү туоруур холлар бараһабыллыахтахтар буламмытына. 15 апрельга. Ханна буоларый? Үөһээ Бүлүү, Хунтаар, Киристээх, Күндээдэ. Дежурство 15-тэн закрытие кэнниттэн Күндээдэ өттүгэр баар буолуохтаах. Бу Ньурба өттүгэр шлагбауммутун хабабыт. Республикаҕа ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр маны туоратарга 200 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай үп резервата оҥоһулунна. Бу туһунан Саха Республикатын гражданскай оборонаҕа уонна нэһилиэнньэ куттала суох буолуутун хааччыйар министиэристибэтэ иһинтэрдэ. Ол курдук ыксал суоһаатаҕына бу ууруллубут үптэн ылан нэһилиэнньэҕэ бастакы наадалаах маллары, аһы-үөлү, балаакка, хомуллар орон, суорҕан, сылытар тэриллэр, оттук уонна да атын атыылаһа охсон туһааннаах сиргэ тиэрдиэхтэрэ. Үп резервэтэ ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр нэһилиэнньэни суһаллык туһааннаах малынан хааччыйарга төһүү буолуо. Халлаан туругуттан айан суолларыгар халтыраан үксээтэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун территориятыгар Бүлүү федеральнай аартыкка икки улахан суол быһылааннара тахсан уопсайа 17 киһи араас эчэйиини ыллар. Сиһилиэ Роман Дмитриев сюжетыгар. Муус устар ыйга үктэнэн баран, Горнай улууһун территориятыгар Бүлүү федеральнай аартыкка икки улахан суол быһылаана таҕыста. Ол курдук такси массыыналар кыттыылаах суол саахалларыгар уопсайа уоһэтти киһи араас эт-хаан эчэйиитин ылла. Маныаха биир түбэлтэ утары айан суолугар киирэн харсыһыы, иккис түбэлтэ суолу кыайан туппакка туораан көтүү. Бу суол, бу суол саахалларбыт мыланы 252 километрга буолбута. Онно хаайыс уонна Toyota Premio диэн суол саахалын хайабыттара таһаарбыттара. Онно булааны 13 киһи эчийбитэ разы. Онтон булааны иккис иккис суол саахал булааны 6-4 километрге буолбута. Бу булааны хаайыс массыына эмиэ куораттан тахсан иһэн Ньурбаҕа баран иһэн суолу кыайан туппакка суолтан туораабыта. Ата бу таксилар бары документнара барыта баар. Күнүскү өттүгэр ириэриилэр, оттон түүҥҥү өттүгэр тоҥоруулар буоллахтарына, суолга халтыраан буолара биллэр. Маныаха хас биирдии уһун айаҥҥа турунар элбэх дьону тиэйэр-таһар суоппардар тус эппиэтинэһи ылынан, сөптөөх ускуораһынан, суол быраабылатын тутуһан, техника туругун көрүнэн, сүрүннээн көлөһөнү сайыҥҥыга уларытарга тиэтэйбэккитигэр ГАИ үлэһиттэрэ сүбэлииллэр. Күн аайы иккилии патруль тахан үлэлиир, биир патруль Маҕарас диэки үлэлиир, биир патруль Ортоһу диэки үлэлиир. Уонна бөһүөлэкпитин эмиэ көрөбүт. Чугас бөһүөлэктэрбитигэр эмиэ тахыммыт үлэлиибит. Хупардарга бу халтарааннарга аа дьон скоростной режимгытын тутуһан дьон уонна массына айаннаата даҕаны пассажирдаргытыгар бэйэҕит хупарда бэйэҕит ремень безопасности кэтэһэл дьон. Горнай улууһун сиринэн Бүлүү федеральнай аартык 277 километр кэрчигэ ааһар буолан, айан түүннэри-күнүстэри субуллар. Бу күннэргэ өрүһүнэн ааһар суоллар сабыллыыларын баттаһа сырыы өссө үксүүр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Саха Республикатын транспорка уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ бүгүн Таатта улууһугар үлэлиир. Манчаары ойууларын кэмигэр Халыма федеральнай трассатыгар куттала суох айаны хааччыйар уонна күрэхтэһии кэмигэр спортсменнары култуурунай программа кыттыылаахтарын автобуһунан хааччыйыы боппуруостарын тула кэпсэттилэр. Хамыыһыйа биир бастакынан Чөркөөххө уонна Боробулга алдьаммыт муосталары көрдө. Бу күннэргэ Чөркөөххө өрөспүүбүлүкэтээҕи суол фондатыттан чөлүгэр түһэриигэ үп-харчы көрүллүбүтүн туһунан миниистир солбуйааччы иһитиннэрдэ. Онтон Боробул Саары муостатын Таатта Автодор муус устар бүтүүтэ оҥорон туттарыаҕа. Ааспыт ардахтаах сайын күһүн Халыма федеральнай трасса хас да сиринэн улаханнык алдьанан, айан-сырыы харгыстаммыта, тиэйии-таһыы үлэтэ атахтаммыта. Быйыл маннык кыһалҕаны туоратар инниттэн ыам ыйыттан бэс ыйын 15 күнүгэр диэри айаҥҥа хааччахтары киллэриэхтэрэ. Бу Таатта Автодор, Сельдорстрой, Мегинский автомагистраль уонна Сахавтодор курдук тэрилтэлэр билигин түөдэҥ арды километри бу хаамай куһаҕан участокталаммыт ол участоктарга билигин сүрүннээн болҕомто ууран үлэлиэхпит диэн этэбит. Харбалаах, Уолба Булуҥ бу биһиги чугас бу Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ кэлэн эмиэ көрөн-истэн бу оонньууларга кыттарыгар уонна бу Дьокуускай куораттан Халыма уһулунан түргэн онтон ырыылаах уонна этэҥҥэ сэрэхтээх айан сэрэхтээх буолуга безопасный айаҥҥа онно эппиэттиир биһиги маршруттары оҥороммут бу биһиги Манчаары оонньууларбытын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Кэнники үс сылга республикатааҕы суол фондатыттан Ытык Күөл киин уулуссаларыгар асфаллааһын үлэтэ былаан быһыытынан ыытыллар. Быйыл Мординов уулуссаны сэргэ Аммалыыр аартык эҥэр эмиэ асфальт тэлгэниэ. Бу үлэни олохтоох суол хаһаайыстыбата сүрүннүүр. Киин стадиоҥҥа тиэрдэр икки массыына тэҥҥэ аасыһар уонна сатыы киһи сылдьар муостатын эмиэ Тааттаптодордар оҥороллор. Муостабыт тутуута өйдөө үчүгэйдик бара турар. Манна биһиги тэрилтэ генподрядчик буолабыт. Уонна буоллаҕына бу Мосты Севера диэн тэрилтэни подрядкаламмыт наһаа үчүгэйдик үлэлиир дьон. Ону көрөргө бу муоста уже почти бүтэн турар. Онон ыһахалы биһи үчүгэйдибит. Маны сэргэ хамыһыйа биир сүрүн соруга, оонньуулар кэмнэригэр харгыһа суох айаны-сырыыны хааччыйар инниттэн нэһилиэк иһигэр маршрутнай автобус сырыытын олохтуур уонна айан хайысхатын чопчулааһын буолар. Барыллаан ааҕынан сүүсчэкэ автобус кэлэрэ күүтүллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта. Бу сылга Аэрофлот компания бигэргэтиллибит тарыып программатын кэҥэтиэ. Маннык билиэттэр Уһук Илин тоҕус куоратыгар көтөр рейстэргэ тарҕаныахтара, ол иһигэр Дьокуускайга, Благовещенскайга, Анаадырга уонна Улан-Удэҕэ. Бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин Аэрофлот компания дириэктэрин Сергей Александровскайдыын көрсүһүүтүгэр кэпсэттилэр. Күн бүгүн маннык билиэт Москваттан Уһук Илин биэс куоратыгар айанныырга ылыахха сөп. Бу хайысхаларынан бигэргэтиллибит тарыып кээмэйэ биир уһукка диэри 18 тыһыынча биир мөһөк солкуобай, онтон икки уһукка 30 тыһыынча биир мөһөккө тэҥ. Саха тылын литературатын учууталлара Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэр кэллилэр. Бүгүн күрэхтэһии бастакы күнүгэр үөрэтии методикатын көрдөрдүлэр. Екатерина Мосова саха тылын учууталларын кытта көрүстэ. Оскуолаҕа төрөөбүт тылы уһуйааччылар быйыл төрдүс төгүлүн күрэхтэһэллэр. Манна барыта 17 учуутал кэлэн аһаҕас дьарыктары уонна уруоктары ыытар, итиэннэ методикатын үллэстэр. Онтон манна кыайбыт быйыл Бурятияҕа баран Саха сирин аатыттан кыттыаҕа. Ол иһин Рустам Каженкин кустук курдук куоһанан кэлбит, Айыы кыһатыгар 18 сылын үлэлээн сайаҕас саха тылын кэрэтин-талбатын тарҕатар, уустаан-ураннаан кэпсиирин таһынан аныгы технологиялары көдьүүстээхтик туһанарын айар мастарыскыайга сэргээтилэр. Оҕолор уруок түмүгүнэн үчүгэй баҕайы маннык этиилэри этээччилэр. Бу суруйааччы туһунан, айымньы туһунан. Ону биһиги холобура эбэтэр цитата булааччылар. Оччоҕуна ол этиини биһиги оҕолор Википедияҕа угуохпутун сөп. Сахалыы Википедияҕа эбэтэр биики домоххо дуу, Викитекаҕа дуу эмиэ материал угуохпутун сөп. Төрөөбүт ийэ тылын билэр уонна ситимнээхтик саҥарар киһи чыпчаалга дабайар уонна атын наукалары баһылыыр диэн учууталлар этэллэр. Ол эрээри билигин үгүс оҕо нууччалыы тартаран, булкуйан-талкыйан кэпсэтэр. Маныаха уруоктарга видеоматериаллары көрдөрөн, тыл оонньууларын тэрийэн оҕолору умсугуталлар, интириэһиргэтэллэр. Алампа сылбах тиит поэматыгар тиит обраһынан эр киһи тугун көрдөрөр. обраһын көрдөрөр. Онно холоор мен бу тиити Алампа дьылҕатын кытта көрдөрдүм. Уонна төрөөбүт буор Николай Габышев кэпсээнигэр Чурапчы алдьархайа көһөрүллүүтэ көстүбэт. Ону буоллаҕына бэлиэ образтарынан эмиэ арыйан оҕо үлэлиир турукка киирэр тугун үөскэттим. Республикатааҕы күрэхтэһии федеральнай балаһыанньанан барар дьүүллүүр сүбэ сарсын аһаҕас уруоктары уонна кылаас чаастарын сыаналыаҕа. Лариса Данилова былырыын бүтүн Россиятааҕы конкурска ситиһиилээхтик кыттан, улахан түһүлгэ сүрүн ирдэбиллэрин сэгэттэ. Омук оҕолоругар да татаар оҕолоругар уруок ыттахпыт дии. Атын омук тылын курдук үөрэтэбит. Нууччалыы тылынан барыта барар. Ол гынан баран бэйэбит тылбытын син биир уруокпутугар бile киллэрэбит, үөрэтэбит. Холобура мин литература уруогун ыыппытым Семен Данилов хоһоонунан. Саха тылын уһуйааччыларын таһынан эбээннии уонна нууччалыы үөрэтэр учууталлар бааллар инньэ гынан күрэхтэһиигэ эрбии биитинии эрийсэн бастыҥтан бастыҥ өрөгөйдүөҕэ. Екатерина Мосова, Иван Сорокумов, Дьокуускай. Айар тылаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй айымньылара бөлүһүөктүү көрүүлээхтэр, норуот сайдар суолун түстүүллэр. Биир оннук улахан үлэтинэн интеллигенцияҕа сурук буолар. Алексей Кулаковскай анал туһаайыытын 1912 сыллаахха суруйан киһи аймах социальнай, бэлитиичэскэй боппуруостарын таарыйбыта. Кини бу үлэтэ уонна эрдэтээҥҥи бэлиэтээһиннэрэ, ону тэҥэ учуонайдар Өксөкүлээх туһунан чинчийиилэрэ саҥа академическай томҥа хомулунна. Бүгүн улахан үлэни билиһиннэрдилэр, маны тэҥэ Ньурба маастардара тикпит Өксөкүлээх мэтириэтин көрдөрдүлэр, Кулаковскай уордьанын үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Норуот, общественность Өксөкүлээххэ махталын бэлиэтиир орден диэн баар буолбута. Фонд Михаила Ефимовича Николаева ол кинилэр тэрийэннэр, кинилэр көҕүлээннэр, үлэлээннэр таһаарбыттара. Но былырыын ким Евгения Исаевна уонна Павловская школа толбуттара. Быйыл ону Үөһээ Бүлүүттэн, Оҥхойтон сылдьар Тимофеев Анатолий Спиридонович ылар. Оҥхойго тын биллэрин курдук Өсүкүлэ Алексей туруорбут сэргэтэ баар. Ол онно эмиэ дьоҕус туох комплекс оҥорон үлэлэтэ сылдьар. Саха бастакы бырааһа Прокопий Нестерович Сокольников төрөөбүтэ 160 уонна кини аатын сүгэр Чурапчы киин балыыһата тэриллибитэ 125 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиир дьоро күн буолан ааста. Сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас Прокопий Нестерович Сокольников төрөөбүтэ 160 уонна кини аатын сүгэр Чурапчы киин балыыһата тэриллибитэ 125 сыллаах юбилейдарын бэлиэтиир дьоро күҥҥэ ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар биир идэлээхтэр муһуннулар. Бу идэҕэ бэриниилээхтик, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит дьон чиэстээтилэр. Чурапчы киин балыыһатын үлэтин-хамнаһын сырдаттылар. Манна даҕатан эттэххэ, ааспыт сылга киин балыыһа комплексын иккис уочарата арыллан, саҥа оборудованиенан, саҥа техниканан күүскэ хааччыллыбыт. Рентгеновскай передвижной комплекстар кэлбиттэрэ. Флюмам диэн автобустаахпыт, хас биирдии нэһилиэктэринэн кэрийэ сылдьаммыт флюорография, маммография түһэрэбит. Хирургическай отделениебытыгар саҥардыбыппыт былырыын лапароскопическай стойка кэлбитэ, интермедулярнай остеосинтез оҥоробут. Былырыыҥҥаттан саҕалаан иэччэхтэр тостубут, кырдьаҕастарбыт разы протез туруорар буолбуппут. Уоннаттан быраастарбыт элбии тураллар. Маны тэҥэ Илин эҥэр улуустарын доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин икки ардыларыгар научнай-практическай конференция ыытылынна. Опыт атастаһыыта киэҥ кэпсэтии таҕыста. Чурапчы киин балыыһатын үлэтэ министерствонан үрдүктүк сыаналанар. Биһиги билэбит национальный проект биһиэхэ сыл туруорар 2030 сылга дылы аҕыс саас орто хаас аҕыс саас кылы диэн буолуохтаах диэн. Но быйыл билиҥҥи туругунан бу киһи орто сааһа сэттэ үстэн таххыбыт номно. Ол иһин биһиги 30 сылга дылы аҕыс сааспытын туолуохпут диэммит билэбит. Онно диспансеризация, диспансерное наблюдение тэрээһин үлэлэр эмиэ киэҥник тэриллэн бараллар. Бу барыта Дьөрүпчүкин балыыһа үлэһиттэртэн тутулуктаах. Бу күн ыалдьыттар саҥа балыыһа комплексын устун экскурсиялаан, саҥа аппараттары, үлэ хайдах барарын билистилэр. Прокопий Сокольников аатынан балыыһа музейын көрдүлэр-иһиттилэр. Биир идэлээхтэр элбэҕи бэйэ-бэйэлэриттэн билсэн, уопут атастаһан, ирэ-хоро кэпсэтэн тарҕастылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Бу күннэргэ Дьокуускайга Сунтаар улууһун делегацията республикатааҕы күрэҕэ тэрийэн ыытыаҕа. Төрүт култуураны өрө тутааччылар фольклор араас көрүҥнэригэр күөн көрсүөхтэрэ. Бүгүн тэрийээччилэр тэрээһин аартыгын арыйдылар уонна сэрии бэтэрээнин эҕэрдэлээтилэр. Икки көлүөнэ дьоруойдара Филипп Евсеев уонна Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Мартын Григорьев биир түһүлгэҕэ көрсөллөр. Быйыл сүүс сааһын томточчу туолуохтаах ытык кырдьаҕас Сунтаар ылбаҕай ырыатын, тойугун истэн олус үөрдэ. Дьоллоохпун диэн мэлдьи саныы сылдьыаҕым, мэлдьи өрө көтө сылдьыаҕым. Оҕолорум, иэннэрим, дойдум дьоно бараххаттар диэн мэлдьи саныы Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ Улуу Кыайыы аҕыһуон уонна Сергей Зверев Кыыл Уолун төрөөбүтэ 125 сылларынан эҕэрдэлээтилэр, үтүө-мааны тылларын анаатылар. Биир дойдулаахтарбытыгар, сунтаардарбытыгар ахтан-санаан маннык кэлэн биһигини бу аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын аҕабын кэлэн эҕэрдэлээбиттэригэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу күннэргэ Дьокуускайга сүдү киһи Сергей Зверев тоҕус оһуордаах түһүлгэтэ төрүттэниэҕэ. Маныаха тэрийээччилэр алгыс ылан сахалыы таҥастаах сэлэлии хаамтылар, саҥардыллыбыт республика болуоссатыгар оһуохайга эргийдилэр. Биһиги алгысчыппыт Кураһаай Мэхээлэ кини айаҕын атан бу аартыкпытын арыйан биэрдэҕэ биһиги эдэр дьоннорутан дьэ тэрийэ сүүрэбит. Манныттан былырыын үрдээх элбэх киһи кыттыбыта 900 чэкэ 800-тэн тахса киһи Быйыл эмиэ оттон оннук элбэх киһи кыттыа диэн эрэнэбит. Бу курдук бэтэрээни көрсөн оһуохайы доллоһутан аар тайҕа ырыаһыта Кыыл Уолун түһүлгэтин арыйдылар Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов, Дьокуускай, Сунтаар. Бүгүн Саха сирин уонна Ялта олохтоохторун телемост түмтэ. Төгүрүк остуол кыттыылаахтара эрэгийиэннэр Киинэ, музыка, уруһуй, түмэл хайысхаларынан бииргэ үлэлэһэр туһунан кэпсэттилэр. Сотору кэминэн Саха сирин делегацията Крым Республикатыгар турунуо. Манна биир дойдулаахтарбыт Ньургун Боотур опера киинэ версиятын көрдөрүө. Онтон сүрүн оруолу толорооччу Саха сирин төлөх артыыһа Александр Емельянов кэнсиэркэ кыттыа. Оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэригэр ырыаны толорууга маастар-кылаас ыытыа. Онтон биһиги Саха сирин норуоттарын музыкатын фольклорун түмэлэ олохтоох омуктарбыт остуоруйаларыгар уонна эпостарыгар олоҕурбут мультиктары, документальнай киинэни, маны тэҥэ төрүт музыкальнай инструменнары билиһиннэрэр интерактивнай быыстапканы Ялта, Алушта, Севастополь уонна Симферополь куораттар оскуолаларыгар, гимназияларыгар, музейдарыгар, кинотеатрдарыгар уонна театрдарыгар көрдөрө барарбыт былааннанар. Саха атын боруода быһыытын бигэргэтэр туһуттан булчут күнүн көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кыымаан булчут ыттары иитэр питомникка Николай Николаевич Тастыгин сырдык кэриэһигэр бастакы сахатын көрүү быыстапката ыытылынна. Саха булчут боруодалаах ыттарын талыыга Дьокуускай куораттан уонна 12 улуустан булчут хааннаах удьуор төрүттээх ыттары иитиигэ харыстаан көрөр-истэр дьон уопсайа 145 ыты аҕаллылар. Саха ыта диэн ураты боруоданы таһаарарга патент ыларга балтараа сыллаах үлэ түмүктүүр түһүлгэтигэр муһуннулар. Саха норуотугар саха ыта, саха ынаҕа, саха ата баарын курдук эмиэ бу биһиги булчут дьоммутугар, эргэбитигэр, биһи норуоппутугар саха ата баар диэн биһиги дакаастыахтаахпыт. Вы должны мне показать смыкание зубов передних, боковые зубы. Саха ыттарын быһыыларын, таһааларын анал регламенынан Москуба куораттан кинолог, булчуттар уонна балыксыттар Арассыыйатааҕы союзтарыттан лайка боруодатын уонна бэрэбиэркэтин бастакы категориялаах эксперэ Константин Гололобов көрдө, талла. Салгыы саха ытын ахсаанын элбэтэр, сөргүтэр туһугар үлэ ыытыллыа. Кинологическай федерация бастаан стандарт диэни бигэргэтиэхпит. Ол кэнниттэн боруоданы таһаарарга үлэлиэхпит. Бу кыымааҥҥа дьэ ол хахатынан дьарыктанар ыттары мунньар питомник диэн ааттааммыт оттонно тэрийиэхпит. Саха Республикатын норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Арассыыйа ис дьыалаҕа уорганын бэтэрээнэ Туйгуна, Саха АССР РСФСР гиирэҕэ спордун маастара Николай Николаевич Тастыгин сырдык кэриһигэр ананан ыытылынна. Николай Николаевич кыра сааһыттан булка сыстан саха ыттарын иитиинэн дьарыктаммыта. Эдэр эрдэҕиттэн булчут буолан, аҕатын утумнаан дьон буллаады. Аха, саха ыттарын иитэр, булка сыһыарар этэ урутуруккаттан. Бааннарга бу үс үс ыта турар, Баһархас, Доҕор уонна Кэрэмэс диэн. Ити хаамы чулуу ыттар этэ. Булка алка бэйэтин тэннээҕин булбат тыйыс тымныылары аахсыбат саха ыттара биир түһүлгэҕэ мустан быыстапкаҕа кытыннылар. Ото бу ытынан дьарыктаммыппыт ыраатта. Бу доҕорум Николай Ильич ыта Маня диэн булчуттар. Доҕор диэн үс саастаах эдэр ыт. Хинтон тыаҕа хаҥа сылдьан үөрэнэн эрэр. Тэрээһин түмүгүнэн 30 ыт талыллан, дөкүмүөн хомуллан, аны Москуба куоракка Арассыыйатааҕы кинологтар федерацияларыгар тиийэн саха ата диэн боруода баара дакаастанара былааннанар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүн дойду үрдүнэн анимация күнэ бэлиэтэнэр. Ол курдук 113 сыл ыннараа өттүгэр аан маҥнайгытын анимационнай киинэ тахсыбыт. Бу киинэни биолог Владислав Старевич күөх экраҥҥа таһаарбыт. Көрөөччүлэр бу киинэ хартыынатын сөҕө-махтайа көрсүбүттэр, манна уһуллубут үөнү-көйүүрү дьиҥнээхтик ылыммыттар. Билин кэмҥэ техника сайдан турар кэмигэр ким баҕалаах анимационнай киинэни устар кыахтанна. Манна анаан улахан дьону эрэ буолбакка, бэл диэтэр оҕолору кытары үөрэтэллэр. Ол курдук республикаҕа IT-куб цифровой үөрэхтээһин киинэ үлэлиир, манна күн ахсын 3000 кэриҥэ оҕо уһуйуллар. Манна алын кылаас оҕолоруттан саҕалаан программирование, графическай дизайн, моделирование, бэйэ сыһыарыыларын, анимацияны оҥорорго үөрэтэллэр. Аҕалааһыннары буллаҕына 3D-моделирование хайда уосайна оҥоруохтааҕын быраабылатын, онтон буоллаҕына моделирование оҥорбуттарын кэннэ текстурирование эбээһин өҥүн Онтон ол кэнниттэн буоллаан дьэ постепенно туга хайаан киирэн барар. Анимация эбэбит хамсааһынын, холобура киһи хамсыыр дуу, персонаж хамсыыр дуу. Биир үлэҕэ булаана эппиккэ ылы ыйы-ыйынан буолар, улахан күүстээх үлэ буоллаҕына элбэх хээкэйдэрдээх буоллаҕына оҥорооһунугар аҥаардас хээкэйдэрин оҥорооһунугар бириэмэ барар. Хаҥалас улууһугар иккис сылын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, бэтэрээннэригэр анаммыт тхэквондоҕа өрөспүүбүлүкэ таһымнаах турнир ыытыллар. Бу күрэх анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Иван Самсонов тэрийэн ыытар. Иван анал байыаннай дьайыыга 2022 сыл алтынньы ыйыгар барбыта, дойдутугар эргиллэн баран үлэтин, дьарыгын ыһыктыбакка, билигин республикатааҕы Хотой анал оҕо спортивнай олимпийскай резервэтин оскуолатыгар тренеринэн үлэлиир. Быйылгы күрэҕи тэрийиигэ Аҕа дойдуну көмүскээччи Саха сирдээҕи пуондата күүс көмө буолла. Оҕолорбор буллаҕына холобура ылаттахына бу геройдарбыт подвигтарын араас бу специальный военный дьайыыга баран кэлбит уолаттары кытта көрсүһүннэрэбин. Бу оттон үксүтэ геройдары кытта көрсүһүннэрэ сатыыллар. Оҕолор үчүгэй бат истэллэр. Хатан оҕоҕо үчүгэйдик тиэртэххинэ оҕо ынырык үчүгэйдик истэр. Бүгүн киин куоракка култуура уонна маассабай информация үлэһиттэрин идэлээх холбоһуктарын ыккардыларыгар ыытыллыбыт спартакиада кыайыылаахтарын наҕараадалаатылар. Манна биир идэлээхтэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үлэһиттэрин хамаандата бастакы миэстэни ситистэ. Иккис миэстэни музыка үрдүк оскуолата, үһүс Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарын сүгэр цирк хамаандата ыллар. Спартакиада кыттыылаахтара спорт уон көрүҥэр, ол иһигэр национальнай оонньууларга, волейболга, киберспортка, болдьанан ытыыга күрэхтэспиттэрэ. Дьокуускай куоракка буолан ааспыт Арассыыйа мас тардыһыытыгар чемпионатын түмүгүн таһаардылар. Быйылгы күрэххэ 25 эргиэнтэн 105 спортсмен кыттыыны ылла. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар 28 бастыҥ мас тардыһыы киирбитэ. 14 ыйааһыҥҥа Саха сирин бөҕөстөрө 10 ыйааһыҥҥа кыайыыны иһитистилэр. Инньэ гынан хамаандаҕа 10 кыһыл көмүс, 9 үрүҥ көмүс, 6 бронза мэдээли аҕаллылар. Маны тэҥэ кыайыылаахтар дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Монголияҕа ыытыллар чемпионатка киирсиэхтэрэ. Саҥа быраабыланан бастыыр күрэхтэһии диэтэххэ, улахан сыыһата-халтыта суох барыта этэҥҥэ ааста диэн сыаналыыбын. Оттон бу летний сезоҥҥа, сайыҥҥы сезоҥҥа биһиэхэ бастыыр күрэхтэһиибит Манчаары оонньуулара буолаллар. Ол кэнниттэн үс нэдиэлэ курдук буолан баран аан дойду чемпионатыгар барыахтаахпыт Монголияҕа. Ааһан эрэр күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.